Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LLB channel in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngṭha lak zongah April ni 22 dam tein kan phan kho i Pathian dawtnak a si. Tutan zongah Kawlram thawngpang kan rak thlah ṭhan rih lai. Vawleicung ram buainak kong zong tampi a um lai, thawng dangdang zong tampi a um ko nain a caan lio a si bantukin nan vawipa zongah Kawlram buainak thawng ṭheo kan rak thlah ṭhan rih ko lai. Nizaan khuamui hnu le zanlai hrawngah a cangmi kong kha nihin ah kan rak thlah lai. Cun Kachin ram chung i i kahnak kong zong kan theih khawh tawk in kan rak thlah chih lai i kan video te hi a dongh tiang nan rak kan zohpiaknak lai kan in nawl hmasa hna. Atu lio hi tlangcung hriamtlai phu tam deuh cu an thawng a dai ngai cang. Kan hnulei deuh ah khan KNU le Kawl ralkap fakpi nan i kah hnu ah an i din cang i atu hrawng hi cu Kachin ram lei ah KIA le Kawl ralkap fakpi in an i kah cuahmah lio a si. Kachin miphun ralkap KIA le Kawl ralkap i dohnak ah mipi caah lunghmuih ding thawng a um pah peng nain Sagaing ramṭhen hmun zeimawzat ahcun mipi lei nih an tuar ngai hna. Nunnak a liammi le hliamhma fak a tuarmi zong an um ngai hna. Cun atu lio hrawng hi Kawl ralkap cu Laitlang ah fakpi in cawlcangh dawh an si ve cang. Falam peng Rihkhawdar khuapi i mipi sinah nawl an chuah i minung nunnak a that khomi hriamnam kut in sermi Lai meithal pawl ralkap sinah ap ding tiin nawl an chuah. Cu i nawl an chuahmi cu kut in sermi meithal, Arakan kut in sermi bom le minung nunnak a that kho dingmi hriamnam paohpaoh nan hman a si ahcun hriamnam lei kong buainak pohmah 19 sahlung in tazacuai i kum thum thongthlak asilole hriamnam lei buainak pohmah 19 kahci kum khatnak tlawm lo, kum sarihnak tam lo in thongthlak ding an si lai timi hi ralkap nih nawl an chuahmi cu a si. Nawl an chuahmi hi Falam khuapi chung le Falam peng hmun tam nawn ah an tar tiah theih a si. Meithal kong hi cu US ram chung zongah an buaipi ngaimi a si ve ṭhiam. Tuni tiangah Laimi nih kan i neihmi Lai nunphung he ai pehtlaimi Lai meithal hi ṭhatlonak lei ah kan hmang bal lo. I chuahsual ruangah pakhat hnih i kahnak cu a um bal nain minung i thahnak ding caah kan hmanmi hriamnam a si lo. Cucaah hnahnawhnak zong a kan pe lem lomi kan meithal kha ralkap sinah va ap a hau lo tiin ka ruah ning a si. Mah le inn pawngkam cio ah an hmuh lo dingin thup sih law kan inn an rak check a si zongah kan zuar cang ti bantuk le ai rawk cang ti bantuk in rak chim ding kha a si ko. Atu hrawng cu hriamnam nei lo mipi hna hi Kawl ralkap nih an thah cuahmah rih hna. Mipi nih Lai meithal kan neih ti an theih tuk caah atu bantukin an sinah meithal ap ding in nawl an chuahnak a si. Mipi hna nih meithal kan ap lo ahcun an kan tlaih sual lai, an kan kah sual lai ti pawl hi kan phan awk a si lem lo. Kan theih ding cu tuni tiangah an kahmi hna le an tlaihmi hna hi meithal ap lo ruangah a si hlei lo. Cucaah Lai meithal ralkap sin ap ding kongah ka hmuh ning hi a dik dih lo kho men nain kan ap lo a ṭha deuh ko ti hi ka hmuh ning rak langhter ka duhmi a si. Nizan zanlai ah khan Sagaing ramṭhen ah a ummi Zinmapi peng Tikung khua kiangkap ah khua a ummi ah ralkap an lut i an duh paoh in an cawlcang tiah theih a si. Atu bantukin duh paoh in an cawlcangh hlan ah Tikung khua le Kahpeng khua cu hriamnam lianmi in an kah hnu ah khuachung ah an lut tiah theih a si. Atu bantukin Kawl ralkap nih an kah hna caah hin mipi lei in minung pakua an nunnak a liam tiah BBC nih a langhter. Kawl ralkap nih mipi lei in minung pakhat cu a duh na loin an kalnak ding lamhruaitu ah an hman i cu ruangah atu bantukin ralkap nih mipi an kah khawh hna nak hi a si tiah theih a si. Kah peng in Winkung khua hi Mungzua khuapi in motor in nazi 2 chung bak kal a si i kah peng tiang hi ram tampi tupi bantuk a si caah phone line le internet line kongah pehtlaih awk a harsat tuknak hmun zong a si tiah theih a si. Nizan mui hnu ah khan ralkap pawl cu an mawṭaw 12 hrawng he Zinmapi khuapi cu an luhhnawh hna i. sualnak nei lo mipi pawl an kah tuk hna caah mipi lei zong in anmah le anmah i vennak tiin an doh ve hna. Nizaan ah ralkap le mipi an i kahnak ah hin Zinmapi khuachung ah ralkap pawl hi zan nazi pakua hnu lawngah an kir tiah theih a si. Ralkap lei nih mipi kahnak ah hriamnam a lianmi le meithal puah a rangmi pawl zong an hman chih. Mipi lei nih minung pahra nak tam deuh an nunnak a liam tiah theih a si. Atu bantuk kan tong bal lo. Ralkap pawl nih hriamnam lianmi an kan hman hnawh caah atu bantukin mithi kan tamnak a si. Ralkap nih train an hman, cun mipi nih ṭanhmun kan khuarnak an theih caah hriamnam lianmi in an kan kah. Kanmah le umnak hmun cio in kan tho i zaam kan i tim. Cu lioah kan hnulei in an kan kah ṭhiam. Mipi lei nih kan tei hna lai lo ti cu kan theih ko nain kanmah le kanmah kan i ven awk a si. Khuachung mipi hi raldoh le ralkah a cawngmi kan si lo. Asinain kan rampi caah tiin kan rak doh ve hna hi a si. Hriamhma a tuarmi hi kan thei cawk hna lo. Minung pathum lawng kan lak manh hna. A dang pawl cu ralkap nih an tlaih hna i an i kalpi hna. Hliam a tuarmi hi an dihlak ti cun kan theih hna lo caah minung 20 le 30 karlak hrawng an si lai tiah i dohnak i ai telmi khuachungmi pakhat nih a chim. Cun hi Khuakam i a ummi khuali cu an khua le an inn an zamtak dih hna. Ahohmanh khuachung ah a um ngammi an um lo. Peng nga hrawng i a ummi khua zong zan ah meivang ngam lo le cawlcang ngam lo tiangin an um, tiah theih a si. Kan hnu zan ah khan Kani khuapi chungah ralkap minung 700 hrawng an lut i a kiangkap khua 18 cu thinphang ngaiin an um. Thil kal ning ahcun ralkap hi mipi a kilvengtu le mipi a bawmchantu ding an si nain Kawl ralkap hi cu mipi thinphantertu le mipi thattu, mipi nih ṭih cemmi an si lehlam hi cu a poi ngaingaimi thil a si. April ni 9 zanlai hrawng ah khan Minchian khuapi a hmat Sangai kuat ah inn a kaang. Zan khuadei a kangh hnuah April ni 21 zinglei lawngah khan mei an hmih khawh i minung umnak inn inn sarih a kaang dih. Ralkap pawl nih mitat mawṭaw cu meihmit kho lo dingin an kah an kham lengah mipi lei zong an thil la kho lo dingin ralkap nih an kah hna an kham hna. Cu ruangah thil zong pakhat hmanh chuah manh loin a kaang dih tiah khuachungmi pakhat nih min chim duh lomi nih atu bantukin inn inn sarih a kanghnak kong cu a chim. Zeiruang ah dah a kangh, aho nih dah a khangh ti cu kan thei rih lo nain Kawl ralkap nih an khanghmi a si lai cu mipi nih kan zumh dih cio. Mipi nih ralkap pawl hi harnak zeihmanh kan pe hna lo nain kan inn an khangh, mitat mawṭaw an kah, thil la kho lo dingin an tuah hna hi cu mipi caah a harsa ngaingai tiah a chim chap. Min Aung Hlaing Asia Summit ah ai tel ding thawng. April ni 21 ah Indonesia khuapi Jakarta i tuah dingmi Asia Summit ah Min Aung Hlaing ai tel ve lai tiah Thailand Minister Foreign Affairs nih cun a rak tar. Cu he pehtlai in UNR thupi i Executive Director a ṭuanmi Shimon Adam nih Min Aung Hlaing cu Kawlram a chuahtak ahcun tlaih ding a si tiah amah Twitter ah a rak post. Cun nizan zinglei ah cun Min Aung Hlaing nih a taksa in Asia Summit ah telpi ti loin online in telpi ding timi thawng cu Yangon i Indonesia Embassy sin in chimfiannak a neih tiah Maxima thawngthanhnak nih a rak tar. Cun hi thawng he pehtlai in thawng dang a um rihmi cu hi ASEAN Summit ah Min Aung Hlaing ai tel lai tiah ralkap lei thawngthanhtu Buhmuci Zaw Min Htun nih a chim tiah Nikkei Asia thawngthanhnak nih a rak tar. Min Aung Hlaing nih uknak a lak ni khan buhmu ṭhenkhat cu ralkap chuahtak in mipi lei ah an ṭang ve hna. Atu zongah hin mipi lei nih kan theih khawh lomi buaibainak ralkap chungah a um lai ti cu a fiang ngai. Nizan hrawng i thawng kan theih ning ah ralbawipi A pahnihnak buchoh reng a phan cangmi minung 11 nih ralkap chuahtak an timh tiah theih a si. Cucaah cu minung 11 cu an tlaih hna i an umnak inn ah an erh hna tiah thawng a chuak. Hi thawng he pehtlai in Bumuci Zaw Min Htun nih cun a hmaan lomi a si. Khana pawl kha Naypyidaw ah rian an ṭuan ko tiah Nikkei Asia thawngthanh sinah a chim. Kachin ramkulh chungah Kawl ralkap le KIA i kahnak kong kan rak chim ṭhan lai. I kahnak kong kan chim hlan deuh ah Kachin ram chung hmun tampi ah Kawl ralkap hi an cawlcang ngai ve. Mumoh peng Sikat khua pawl cu an zate ti awk in an khua le an inn an zamtak dih i khuaveng tu ah minung panga hrawng hi a thli tein khuachung ah an um tiah theih a si. Kawl ralkap pawl cu khuachung ah an lut i an hro hna. I thup hlah u, rak chuak u, nan ra chuah lo ahcun nan zate in kan in kah hna lai tiah an hro hna. Ahohmanh an um lo caah ahohmanh an rak chuak lo i ralkap pawl nih cun inn pawl kha an kah hna. Innkam i an hrenmi naa pawl zong kha an kah hna i an thah hna tiah theih a si. Siat khua hi inn 400 hrawng an um i an zate ti awk in Shan miphun deuh an si. Hi khua ah hin cuhlan ah KIA ralkap an ra lut bal lo, an thlam zong kan hmu bal lo tiah khuachung mi pakhat nih a chim. Kawl ralkap nih mipi pawl hi an takthak hnurnak ah an hman ko hna. Nizan April ni 20 zanṭim deuh ah khan Phakan peng Uika khuapawng Huitlang Huilungtlang i a ummi Ṭemmah 33 sakhan cu miralṭha KIA nih an va doh i an sakhan an lakpiak hna tiah KIA thawngthanhnak nih a chim. Nizan chun deuh ah khan kan lakpiak hna. I kahnak cu a fak ngai ko. Kan i kahnak kam hrawng i a ummi khuami hna hi hmun himnak ah rak zaam chung hna sehlaw cu kan caah a ṭha ngai hnga. Ralkap lei mithi le hliam a tuarmi an tam nain a zatset cu kan chim kho rih lo. An hriamnam le an thilri pawl zong kan lakpiak dih hna tiah a chim chap. Kawl ralkap nih mipi thah an zei a poi lo lioah KIA nih cun mipi an tuar lai ti an phang i hmun himnak ah kal ding in an rak chimh chung hna ti theih a si tikah lung a hmui tuk. Mipi a vengtu KIA ralkap hi Pathian nih veng hram hna seh. Tuchun April ni 21 ah Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhin sakhan ah a ummi Kawl ralkap minung 31 cu KIA ṭamah Maha pakua pawl sinah an i ap tiah an surrender dih tiah theih a si. KIA sinah i apmi pawl hi Ṭemah 33 pawl an si i ṭephmu pa a surrender hnu ah a dang 30 zong an surrender ve hi a si tiah theih a si. April ni 19 zan zongah khan Kawl ralkap minung panga cu an hriamnam he KIA sin ah an rak i ap bal cang. Atu bantukin ralkap sinah KIA Ralkap nih KIA sinah an i ap hi lunghmuih cu a si ngai nain KIA ca zongah ralrin awk a herh deuh chinchin ve. A thli tein an thlahmi hna zong an si kho tiah cu hlan deuh i 1988 lio ah a tong balmi nih cun an chim. Hlanlio Ṭawhlanzi minthang intelligent ralbawi Khin Ngunt cu Min Aung Hlaing nih ruahnak cheutu ah a sawm ti a si. Khin Ngunt hi cu Kawlram ah a ṭhangmi kum 20 leng nih cun kan theih dihmi a si lai tiah ka zumh. Mi hrokhrawl, mizir, miphe taktakmi a si. Mungzua mipi hruaitu Ko Win Munai an tlaih ning zong kha Khin Ngunt nih ruahnak a cheuhmi a si tiah mipi tam deuh nih an chim. Min Aung Hlaing nih hi pa ruahnak cheuh ding in a sawm hi cu mipi nih ralrin chinchin kan hau ko ti hi kan theih awkah chim kan duhmi a si. Asinain a kum a upa cang i zeitluk in dah thil a ti khawh cu kan zoh chom rih lai cu. Kachin ram i i kahnak hi nifatin ti deuh in a um peng. Nain phone line le internet a har caah thawng hi duhning in theih khawh a si lo i a harsa ngaingai. Hi vial hi tutan ah kan thlah khawhmi a si i kan video a zohtu nan dihlak te cungah kan i lawm tuk.